Hej. Imaaliorneqaraluarpunga qaqutigoortartorujuuvoq pinnersareernikuullunga siullerpaamik takutillugu pinnersaliinnartaraluarpunga. Natsuiaariarlunga produktit suut atorniarnerlugit. Kisianni maanna soorlu nunarsuup taama pisoqarnerani, nunarsuatsinni taama pisoqarnerani, taava aamma Kalaallit Nunaanni aamma uanga aqqusaakkagut soorlu. Maanna soorlu. Una corona pillugu. Eqqaasilaarusuppatsi, eqqartorluartarnissarsi paaralusi. Ja, sianigalusi. Ukua paasissutissat tunniunneqartartut malinnaaffigalusigit, taava nutaarsiassatigut, aamma soorlu Facebookikkut aamma malinnaatitsisarput, aamma ilimaga takorloorsinnaavara aamma YouTube ulikkaartoq. Immaqa ujarliinnaraanni, oqaatsinik ujarliinnaraanni soorlu corona immaqa allatsinnagu taava sorpassuit paasissutissat ersarissapput. Taava malinnaallusi iluamik taanna oqaatigilluarusuppara. Taama seriøsitigisoq. Inoqatigut aamma eqqarsaatigalugit aamma piniassagatta, imatut pissagatta. Taama eqqaalaarusuppara, aamma apererusuppatsi videoni suli takusarusuppisi, asuli videoni ikittuinnarusunnginnama soqutigittaallunga pillunga, soorlu uploaderisarsinnaavunga periarfissaqaraangama, piffissaqaraangama, soorlu takorloorsinnaavara immaqa taava sapaatip akunnera ataasiaq imatut annerpaamik marluk apeqqutaalluni soorlu nammineq qanoq innerlunga soorlu ukua aamma atuarfinni aamma suli ulappussutigisassakka suli ulappussutigisussaagakkit taamani pisoqaraluartorluunniit. Taava uigalu panigalu aamma eqqarsaatigisariaqarakkit. Piffissaq aamma agguataarluarnissaa taakkununnga atoreernerali. Taava YouTube. Taava kisianni takorusukkutsi imatut soorlu siunnersuutitseqarit arlaat qalipaatit takorusutarsi imaluunniit qalipaatit aamma takorusutasi pinnersaatit, makeup collectioneqarpunga tassani aamma immaqa takusinnaavarsi suut produktit piginerikka taavalu sorlerni taakkunani takorusunnerlusiuk. Immaqa immiusseqqilaartariaqarunaraluarpunga taakkuninnga makeup collection taava saqqummersillattaallugu. Qanoq ittuisiuk makeup collection aappinaamik. Ja, taava aamma Instagramimi posterillattaasaqarumaarpunga aajuna Instagramera. Malunngikkutsigit tassani aamma malitsinnaavatsigit. Taava, ja. Naluara oqaasissakka tamakkernerlugit kisianni neriuppunga paasinartut. Malinnaalluarlusi susoqarneranut, ilissinnut paarilluarlusi aamma eqqarsaatigalugit eqqarmiugut aamma eqqarsaatigalugit eqqartorluartarluta imminut pilluta aamma taakku pillugit, ja, eqqiluisaarneq eqqarsaatigalugu aamma pingaartorujuuvoq taanna. Taava, ja, paaralisi. Aallartinniarli video. Palette nummer 11 ullumikkut atussavara Anastasia Prism Palette. Imminut allaat isikkoqarpoq. Taava, ja, aallartiinnarniarlanga aasiit sussagama allamala. Isikkalu concealeralissavakka una Fit Me nummer 10 atorlugu. Paletteminngaanneersorlu siulleq atugassara unaavoq Unity, taanna maanga inissinnitsuun qulatungaanut. Taava tullinnguullunga atugassara unaavoq Parallel, taanna maanga sinaani inississavara affaata tungaanut. Taava maanna una atussavara Sphere. Nalunngilara taanna qalipaat atortavaannarlugu una palette atureraagakku kisianni favoritteerigakku taanna. Taanna maanga inissinnitsuuvoq saavak. Taava maanna una Lucid atussavara inner cornerinnut. Una nungulereeriarmat nungunniaataqillugu ingerlattorujuuara, kisianni atupilinnagi pinnersaraangama atortarlugu. Atussavara maanna ullumi aamma. Mascaratullu atussavara una Maybellineminngaanneersoq The Falsies Push Up Drama. Taava ukua qimeriaasat Fashion Novaminngaanneersut Stardell Lash Luxe Lash. Seqineq nuigami, neriuppunga ersittoq suli. Taava concealeritsiga isima ataa. Taava qinigaq. Concealertarpakka taakku nalinginnaasut. Nummer 20 atorlugu. Maybelline Fit Me Concealer. Qallunnut atussavakka tamarmik Maybellineminngaanneerput. Maybelline Brow Precise Brow Micro Pencil Soft Brown. Taava una Brow Drama 12 Hour Sculpting Brow Mascara Medium Brown. Sinaatungaanut uannut fokuserissavakka una atorlugu. Taava isima taanna atussavara Parallel maanga sinaatungaanut qeqqanut initsinnerlugu. Taava qulaanut persi atugara anginerusoq blenderutigalugu qalipaat tassigalernukaaramiaruk. Mascaritsiga taava qimeriama ataanut. Mascara atussavara tassani The Falsies Push Up Angel Mascara Maybellineminngaanneersoq aamma. Maattuigami persitaa. Taava eqqarsarlunga immaqa taanna iluatseq qimeriama ataanut. Isikka piareerput. Taava maanna kiinara. Bronzeritullu una atussavara Marc Jacobsi. Taava singersaatitut atussavara una Hourglassiminngaanneersoq Mood Exposure. Highlightitullu atussavara una Anastasiaminngaanneersoq Amrezylu collaberlutik sanaavat highlighteri. Taava maanna tiggukka. Lip lineritullu atussavara una Lord & Berry Made to Measure Lip Color lip lineri. Just Nakedimik ateqarpoq. Taava qaavatigut lip glossilitsiga una Disneylu ColourPopilu collaberlutik sanaavat Copy. No, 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 qaamavallaaq. Immaqa lip lineritaarnera ila 90-ikkerpalaartumik. Taava una Morphe color penciliugaluarpoq, lip lineriviginngikkaluarpoq. Toasty atussavara sinaatungaa linerniarlugu. Aana uani pinnersarneq minernera, qanoq igaviuk? Tigukka uinnareqaakka. Taamani lipeqqavillaartanngilanga, imatut taama liperneqarpunga kisianni. Ja, soorlu tigukkaannerisigut. Lip lineritaartoq taava lip glossiliinnarlugu. Ja. Neriuppunga nuannarigit, neriuppunga, ja, nuannarigit. Ja, tulliani takoqqikkumaarpugut. Kommentarimi allassinnaavutit suna takorusunnerlugu illit, qalipaat sorleq takorusunnerlugu, imatut suut qalipaatit akulerillugit takorusunnerlugit pinnersarnermi. Nalunngilarput qaamanera nikeqattaaraluartoq uani, kisianni neriuppunga alerinngikkitsi. Likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ja, paaralisi, tulliani takujumaarpugut. Bye.